Program oku mbireeba Gold Summit Gold Hotel Biharwe niyo hoteeri ey'okubaasa kuraara omu kasheeshe waimuka oti okahurira obunyonyi byona ebinyonyi bya Uganda byona nibigamba kandi n'omwanya gutari surrounded na n'orwari nahabwekyo abahinguzi imwe mwena abakurambura you can have a stop over. Roomu zaabo ziriho breakfast kandi abarikwenda kuza okurya lunch hariyo buffet, ab'omu mwazyo hariho omuriro gw'okwota, what are you talking about? Nahabwekyo God summit is the answer. Embogo n'embogo, embogo n'embogo, eki barikweta embogo bakagiheereza eky'okunywa ekyo eiziina, akanoonywa ohurira waagira amaani g'okukora ohurira mbwenu n'embogo. Nahabwekyo Akacupa wahiirwa wakatunga ahabw'okuba abantu nibagirwanira ni siringi rukumi. Kiburara Girls School n'eishomero ririkwegyesa abaishiki kandi abaishiki b'omugasho kandi hati ebya sayansi bakabitamu amaani, baine library, baine laboratory, Baine very conducive atmosphere, discipline eri ahaiguru kandi nibarya gye. Tina Events abo nibo bonka omu East Africa abaine tent ei bakubaasa kukorera okahurira waaba gye bakakukorera decoration kandi bakagaruka bakabyereetera bakabigarizayo. Yes, Fresh Uganda n'amashanyarazi g'eizooba agataraara nigo tukukozesa aha n'ahabw'ekyo tokareebaga studio yaitu etakwaka n'ahabw'ekyo Esimu ziri aho mutereyo babayambe. Oburuuru tibukahwireyo mwana nimukimanya? Kutuhereza oburuuru bwa president na ba MP hati turiyo nitushuuma twaza LC5 wakyetegyereza hariyo oburuuru bwa ba meeya obwo obwe hariyo oburuuru bwa ba hati aba abu turiyo nituza kuteerera oburuuru mureke mbagambire aba tubateerera oburuuru baaza omu paramenti president yaaza omu state house hati aba abu turiyo nituteerera nibo baitu egyo information ka ngikuheereze iwe otakugimanya nahabwekyo mureke kuha morale okagira ngu nyowe nteerire president naaheza kasi president naaza kumanya ata ka nkubuuze president naaza kumanya ata ngu kashumba nibenda amaizi President naza kumanya ata ngu Butenga nibenda amashanyarazi Dembe? Tihaine oku arabaase kukimanya. Wahurira? Nahabwekyo imwe mureebeka ngu hati obwo obururu mwaza mwabuteera, mwateerera abantu batyo batyo ba meeya, mbwenu manya ngu imwe obworo mwabuteerera ekigombe. Yes. Muze kuteera oburuuru. Ahabw'okuba n'oburuuru bwa president nabwo mukateerayo 52%. Nabwo timuragiireyo. Imwe okuteera akaruuru nimwe shi? Nyowe nkatangaara. Kandi abatakuteera buruuru nitubamanya. Niimwe abakwetwara ngu mushomire, ninguma ninkigamba, timukwenda kuza omu layini, timukwenda. Ku orikuza omu layini okareeba abarimu, n'abantu ba buriijo. Hati imwe abarugire Kampala mukaija omu byaro timurataire karuuru. Mwaza kunywa amaarwa, mwaza okwo, mwaza kurambura za faamu zaanyu, timukwenda kuteera karuuru. Kandi ka mbagambire, imwe abatakuteera buruuru, Ebihabo eby'okusiisikara, Omuntu aine ente ibiri na n'ow'ente kikumi, hati baaza kusiisikarira boona okusiisikara nikwingana? N'ahabw'ekyo kwonka aba abu turikuza kuteerera, muruge omuka mumanye ebiro byabo mubateerere oburuuru then entunguuka egyende omu maisho. Nikwo nkubireeba. Iwe noobireeba ota?